Mo montre zot kouma mo fer montaz lamizik mo nouvo sante, Tujhe Dekhte Hi. Mo koumanse par enn pattern avek enn lakor sinp. Mo build up li avek enn zoli piano akoustik. San oubliye enn lagitar akoustik pou fer li vinn romantik. Dapre sante la, so topik, kan li get twa, li fer enn ti sourir, sounds inpe koumsa. Mo anvi met enn melodi instrimantal kot li vibe inpe partou dan so lintro, so chorus e mem so finision. Sa sante la, so bridge, mo anvi donn li enn anti-drop. Pou fer sa, mo azout trwa synthesizers e biensir, lakor sanze. E la, inn ariv ler pou fer Z-drop. So chorus, mo anvi li zis instrimantal. Mo deza ena mo lead melodi. Pou fer li vinn plis powerful, mo met ankor enn lagitar akoustik. Seki zot tou kontan, mo met enn bas analog. Bon, apartir la, mo pa pran tan detay ki ena dan proze la ankor, pou finn ariv demin. Finalman, avek so drum sessions, perkision, sound effects, samples, plis mo lavwa, li vinn koumsa. मुझे अच्छा लगता है तुझे देखते ही।